Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára báiyain, ehón aiyí arkane kiyas, kiyasor rukun ki ki? Fukahaye keram ókkole kiyasor sairgán rukunore boyan goijjé, ze rukun gínor uore kiyas de asé ki ói roiyé? Bena ói roiyé. Yáni kiyasolla sairgán boro boro sutun, boro boro thúni asé, endilla zon aya. Toi sairgán rukun ín ki ki loi? Híinore arkane arba buli hoó, híin óilde ki? Asol, fara, hukum, illot. Asol ottú murad, en ekkán monsus alaihi yá to ijmai masala, ziyánor córi hukum boyan gorá giyé, yíanor uore oinno ekkán wakiyare kiyas gorón. Asol ottú murad, en ekkán monsus yá to ijmai masala, ziyánor córi hukum boyan gorá giyé, e híanor uore oinno ekkán wakiyare kiyas gorón. Kiyas gorá zon. Te hían mane ó ziyánor córi hukum boyan gorá giyé, yíanore hoó de asol, yíanore mukis alaihi hoó. Héndilla fara, farattú murad, en ekkán wakiya, ziyánor babotor mazé sarahatan nos wared no, yíanor babote hono ijma nai, yíanore hoó de ki? Fara, fara yíanor mazé nos wared no, ijma nai. To masala yíanore ó asol uore kiyas gorá za de. Ei hé wakiya yíanore hoó de fara. Yíanore mukis hoó de. Fukahaye keram ókkole Islam mazé. Ela hukum, hukum hare hoó? Mukallafor feelor wosfor namere hukum. Mukallafe ziyán gore, bonda, zeilla niki hono ekkán feel, jayez, haram, mokruh. Toi yíanor nam óilde hukum. Illot hare hoó? Illot hoó de en ekkán wosfore, ziyán de asé asolor mazé ziyán accíl, uá asol hoó de mukis alaihi mazé faa giyé de híanolla buli, mukis alaihi mazé ziyán faa giyé, e hían, híanor borabor za mouzu ar munaseb jinis hían ódde horé faa zon, forar mazé faa zon, mukisor mazé faa zon, faa zon. Faa zaibolla ziyán mazé tó ekkán maiddom asé, illot asé, híanore hoó de illot. E wosfo ziyán asé, híanore hoó de illot. Mesal dile aró buzón táibo, zeilla niki hómor háram de yían Kuran Mojidor zoriya sabet. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. En hoó de yían Kuran Córifor ayator zoriya sabet. Hómor hoó de anguror córabore ene hómor hoó de. To fukahaye keram ókkole hómoror uore oinno zedún nicá wala mocurubat ókkol asé, híinore kiyas gorí aró híinore yó háram gorí diyé. Fosén dile hómor ziyán hoór yían mukis alaihi, nicá, oinno nicá aiyér de zedún mocurubat asé, híin beggún mukis óiye, yá to fara óiye, háram ziyán hoór yían hukum óiye, nicá anon yían, nicá anon ziyán asé yían illot óiye. Héndilla ekkán mosalar mazé ziyán biyat sairó nai giyé goi. Ki ki? Hómor ziyán hoór háram hoó de, hómor ziyán asé yían mukis alaihi, nicá or cizolla, héilla de asé, nicá or zedún ciz asé, híin beggún de asé mukis, háram óiye de yían hukum, nicá ayon nan yían illot. Héilla mesal aró endilla dile buzí faribá, zeilla niki dorham donanir rufar thiañ, cúnar thiañ, fuluse nafaka hoó híinore. Híinor mazé zakat wajib de híanor ijma. Honikottu rufar thiañ, cúnar thiañ, híinor mikdar nesab foijjonto asé, íbar uore zakat wajib. Allar nobir zomanar mazé híin accíl de, rufa, cúna híin, mal, somoniyot ziín asé, híin somon, asol somon híin. Híinor mazé zakat wajib de híanor ijma. Te híanor uore currency note ziín asé, hagosor thiañ ziín asé, yá dollar, baade taka, riyal, tarfore zedún asé, riyal, ringgit, híinor uore kiyas gorí aró, honikottu zodi rufar thiañ, cúnar thiañ nai, hagosor thiañ asé, híinor uore hoto zakat wajib gora diya giyé. Zeilla niki fuluse nafakar mazé híinor mikdaror hísabe foóñsile zakat diyan wajib. Currency note ziín asé e zomanar mazé, zeilla niki hagosor thiañ asé, híinor mazé zakat wajib. Héndilla fuluse nafaka ziín asé, híin asol, yá to yíanore mukis alaihi hoó zaibo. Héille aurake nokodiya ziín asé, nokdi ziín ehón niki thiañ asé, agiyariya, currency note, hagosor thiañ, iínoré mokis hoó zaibo, yáto foran hoó zaibo. Zakat wajib ón ziyán asé, yíanoré hukum hoó zaibo. Somoniyot ziyán hoór, somoniyot. Ziyánor zoriya tobadula ói fare, yíanoré hoóde somoniyot, yíanoré illot hoó zaibo. Uánor mazé illot yían faa giyé, somoniyotor illot horé, rufar thiañ, cúnar thiañr mazé. Héille somoniyotor illot horé faa giyé, e zomanar mazé, hagosor thiañr mazé somoniyot faa giyé. Tobadula gorí fare de tolla. Te endilla buzá zadde ki, kiyasor sairgán ki asé? Arkan asé, er bútore mokis alai, mokis, hukum, illot. Ziyán onorar samne añí duwá mesal diyóre pec goijjí. Toi ei jinis ín zodi samne rakí añára, ettór mazé añárattún bout eckalat ókkol ki ói zaibogói, rofa dofa ói zaibogói. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.